মুক্তি দিয়ক। মুক্তি দিয়ক, মুক্তি দিয়ক। কাৰ্বি কেন্দ্ৰৰ মুক্তি দিয়ক। মুক্তি দিয়ক, মুক্তি দিয়ক। Karbi Anglong District Aam Aadmi Party asong atum ahin pen Delhi CM Arvind Kejriwal aphan ED atum kenepon chek aputhak kachesong pon. Pini Theripo niphai 22 arni Volongkom Aji Hithi along Karbi Anglong District Aam Aadmi Party asong atum ahin pen Delhi CM Arvind Kejriwal aphan ED atum kenepon chek ajok kachesong pon. Labangso along kachetongdun Aam Aadmi Party Karbi Anglong pen Dima Hasao District in-charge Phuding Terang, District President Jiten Rongpi, District Secretary Kartik Bey pen chenglok Aam Aadmi Party asong along keklemdun kethe kiding atum chetongdun rinti. Lapen District President Jiten Rongpi ahin pen kepachini pon lake, jongsi Delhi CM Arvind Kejriwal aphan phatek pen lolelang pulote Karbi Anglong District Aam Aadmi Party asong atum ahin pen chesong pon thuji pusi pachini pon. Volongkom Aji pen Chersong Singna report, Karbi Daily News. Anglong জিলা আম আদমী তৰফৰ পৰা অসমৰ জনসাধাৰণক জনাব বিচাৰিছোঁ আৰু বৰ্তমান চৰকাৰকো জনাব বিচাৰিছোঁ, আপোনালোকে বৰ্তমান চৰকাৰখনে এই গণতন্ত্ৰক নিঃশেষ কৰা যিটো ৰাজনীতি চলাইছে, এই ৰাজনীতি বন্ধ কৰক। আৰু দিল্লীৰ মুখ্যমন্ত্ৰী আমাৰ আম আদমীৰ সভাপতি ডাঙৰীয়াক বিনা চৰ্তে মুক্তি দিব লাগে। তেখেতক এই বিনা চৰ্তে এইটো কাৰণে মুক্তি দিব লাগে, তেখেতে কোনো চোৰ, ডকাইত, গুণ্ডা, মাৰ্ডাৰ কৰা নাই। কাৰণ তেখেতে গণতন্ত্ৰক সজাগ কৰিব বিচাৰিছে, গণতন্ত্ৰ সজাগ কৰিব বিচাৰিছে। ভাৰতীয় যিখন সংবিধান, এই সংবিধানখন বৰ্তমান চৰকাৰে মোহাৰি পেলাইছে। এই তাৰ পৰা মুক্তি দিবৰ কাৰণে কেজৰিৱালে মাত মাতিছে। আৰু অসমৰ হৈ যিটো ভাৰতবৰ্ষত যিটো আপোনাৰ কা বলবৎ কৰিছে, এই কাটো ইয়াৰ পৰা আমি উঠাই ল'বৰ কাৰণে আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ। কাৰ এগেইনষ্টত মাত মাতিছোঁ, তাৰ কাৰণে আমাৰ মুখ্যমন্ত্ৰী অৰবিন্দ কেজৰিৱালক এৰেষ্ট কৰিছে। কাৰণ গণতন্ত্ৰক যিটো দুঃশাসন কৰিছে, গণতন্ত্ৰক যিটো শোষণ কৰিছে, এই শোষণ কৰাটোৰ ওপৰত মাত মাতিছে। আৰু অসমৰ ৰাইজক মই সদৰি জনাব বিচাৰিছোঁ, 855 জন শ্বহীদৰ তেজেৰে 71 চনৰ নিশা আমাৰ যিটো অসমৰ যিটো প্ৰব্ৰজনকাৰী ৰোধৰ এগেইনষ্টত আমি অসমৰ ৰাইজে যিটো প্ৰতিবাদ কৰিছোঁ, এই প্ৰতিবাদক যিটো চুক্তি কৰিলে, এই চুক্তিটো অমান্য কৰি তেওঁলোকে 14 চনলৈকে বলবৎ কৰি ৰাখিছে। তাৰ পৰা মুক্তি দিবৰ কাৰণে অৰবিন্দ কেজৰিৱালে বা আমি আম আদমী সমস্তজনে আমি ইয়াত মাত মাতিছোঁ। আৰু অসমৰ ৰাইজৰ স্বাৰ্থত, অসমৰ ৰাইজৰ স্বাৰ্থক জলাঞ্জলি দি আজি এই বৰ্তমান চৰকাৰখনে যিটো আইন উলংঘা কৰি আমাৰ ওপৰত ED, CBI লগাই এৰেষ্ট কৰিব বিচাৰিছে, তাক আমি সজোৰে প্ৰতিবাদ কৰিছোঁ। আৰু লগতে আমাৰ দিল্লী মুখ্যমন্ত্ৰীক বিনা চৰ্তে মুক্তি দিবৰ কাৰণে আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ কাৰ্বি আংলং আম আদমী দলৰ তৰফৰ পৰা। Delhi CM Sir Arvind Kejriwal aphan aron re pen ED, CBI pabonsi alangliphan la non MP election kapachun chedetji abang kakham khedunji aphansi alangliphan aron re pen CBI lapen ED logaisi alangliphan bengkok. Lasi lason aron re kebeng ke nelitum kunu poidhe chedon un-e, lake India democracy kapathilo. Lasi laso along nelitum chedon un-e. Lasi hajat pen non immediate Arvind sir aphan release vek nang. Labangso ke-arrest ke nanglitum komat lo, honthi meme komat si akoi pipo? Dak ke kejongdam adim masi avelo, non sorkar kasuli bom pulo tangte BJP helo, lapen BJP political party, bate BJP asong atum ke non India arlo kapherenei ke Aam Aadmi Party aphan helo. Ate Aam Aadmi Party ahok akeklem kedam kemesen pajok hala kaheno party BJP atum pini arni Arvind Kejriwal aphan arrest pondet. Kopi ajoine si ke-arrest pon pusi nanglitum mun panthe lo ante, panthe pon lo. Dak abang ke aron re putangdetlo, pusi dak ke athe avepinlo. Ke-arrest athe ke relo je non MP election kilik along ahut jongsi Arvind Kejriwal aphan arrest re pulo tangte BJP ke non kerem biang ring thepik. Lasi alangphan arrest lo putone non la MP election along kakham ke akisung dopo, laso kapatorji aphansi aron re pen non arrest det. Jongsi immediately release lang pulote nanglitum Karbi Anglong mate Assam ahin pen kopilo kachesik pon do ke labangso chepajok aphan ke? Jongsi immediate alanglitum Arvind sir aphan jongsi pajokjelang, lolelang pulo tangte nelitum kapajokji aphan ansose prekyam prekyam angkung ta nelitum dengpon nangkokpo. Athe alanglitum BJP atum aron re pensi kam keklem pon, aron re along ke kopine son baklem nangkokpo nelitum ta kapajokji aphan ke. Cholo, pini et pon nang dolang manang.